Ялсенче ӗҫлесе пурӑнакан 40 ытла ҫемьене пурӑнмалли майсене лайӑхлатма пулӑшакан свидетельствӑсем парса саламларӗҫ. Ҫакӑ ялсене аталантармалли патшалӑх программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Ку пулӑшупа камсем тата мӗнле усӑ курма пултарни ҫинчен тепӗр сюжетра. Ялсенче тӗпленсе ӗҫлесе пурӑнакансен шучӗ ӳстӗр тесе патшалӑх тӗрлӗ пулӑшу кӳрет. Кӑҫал ятарлӑ программӑпа республикӑри 20 ҫемье пурӑнмалли майсене лайӑхлатма пултарнӑ. Халӗ вара ҫак тӗллевпе федераци хыснинчен 45 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Волковсем Тӑвай тӑрӑхӗнчен. Ҫемье пуҫӗ вырӑнти ял хуҫалӑх предприятийӗнче, мӑшӑрӗ культура ҫуртӗнче тӑрӑшать. Вӗсем ялта та хуларинчен кая мар пурӑнма пулнине палӑртаҫҫӗ. Ялта пурӑнатӑп эп ҫуралнӑранпах. Ӗҫлетӗп пиллӗкмӗш ҫул. Тракторист пулса ӗҫлетӗп. Ку сертификат пире питӗ пысӑк пулӑшу парать. Эпир квартир илме ӗмӗтленнӗччӗ районта. Вот ҫав сертификат ӗнтӗ пире квартир илме пулӑшать. Пирӗн пир ялта пурӑнатпӑр та пирӗн пӳрчӗ те пӗртек пӗчӗкрех, а квартирӗсен те уже урӑхла. Районта пурӑнма та уже кашни мӗн те коммуникаци тенӗ пек больница мӗн юнашар. Валентина Федорова Канаш тӑрӑхӗнчи ача садӗнче воспитательте ӗҫлет. Вӗсем мӑшӑрӗпе виҫӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ. 900 тенкӗлӗх свидетельство вӗсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама пулӑшӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксене ялтах тӗпленсе пурӑнма май парать. Ку пулӑшу пирки эп Канашский районта администрацинче пӗлтӗм. Ҫак сертификатпа эпир мӑшӑрпа пӳрт строить тума шутлатпӑр. Ҫавӑнта ярас теппӗр. Малалла та ялта аталанса пурӑнасшӑн. Патшалӑх пулӑшӑвне агропромышленноҫ комплексӗнче, социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансем, Вӑл шутра учительсем, библиотекарьсем, ӗне тӑвакан операторсем, сутуҫӑсем, поварсемпе фельдшерсем, выльӑх пӑхакансем, пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсем тата ытти профессире тӑрӑшакансем тивӗҫрӗҫ. Субсиди хакӗ 515 пин тенкӗрен пуҫласа 1 миллион та 600 пин тенкӗ таран. Тутарсем килсен или кӳршӗ республикӑран килсен никам та пире нимӗн туса пулӑшмасть. Хамӑр тумасан хамӑр ялсенче хамӑр валли тӑватпӑр. Ҫавна май килнӗ чухне, программӑсем ӗҫлесе пынӑ чухне, республика ертӳҫи поддерживать тунӑ чухне, депутатсем пире пулӑшса пынӑ чухне ҫаксене усӑллӑ ӗҫсене туса ӗлкӗрме тӑрӑшмалла. Сергей Артамонов министр республикӑри ял хуҫалӑх тытӑмӗн хастарӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Унта ҫулталӑкри ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Патшалӑх паракан пулӑшупа мӗнле тухӑҫлӑ усӑ курмаллине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.